Jaa, tervist. Nyt kuulta. Ja nagu Ingrid Kyllä. ütles, et on niisugused veebiseminarid, kus enamasti on õpetatud küll koolielu uusi vahendeid ja kõik see on seotud üsna palju IKT-ga. Ja siiamaani on üsna vähe olnud selliseid erialaseid seminare. Ma teen bioloogidega algust. Siin on tulemas ilmselt inglise keele järgi. Ja ma valisin sellise teema, mis võiks olla huvipakkuv ka nii-öelda mitte bioloogile, ehk siis inimesele, kes ei ole bioloogia eriharidusega. Kui teie hulgas on nüüd mõni päris bioloog või loodusteadlane, see on tore, aga ma arvan, et siin midagi väga uut teile ei tule. Et see paljuski keskendub sellisele põhikooli taseme meenutusele. Küll aga on mul plaan, et ma tükk aega räägin sellest teooriast, mis käsitleb siis määramist ja liigi mõistet. Ja pärast seda annan teile ülesande, võib-olla isegi paarikümneks minutiks, siis liike ise määrata. No kahjuks on nii, et see liigi määramine tuleb teha pildi järgi. Seda üks bioloog tavaliselt ei tee, aga väikseks kuivaks treeniks sobib ta ilmselt täna küll. Loodan, et ei ole kuulda. Ingrid võib kommenteerida siin ka, et kas on kuulda. Nii, ma lähen siit edasi siis nüüd päris teoreetilise osaga, et vahest küsitakse, miks inimesed peaksid neid erinevaid taime, looma või seene liike teadma. Ja selles taimi peal te näete mõnda mõtet. Neid annab ilmselt ka juurde mõelda, aga võib-olla mitte erialaselt on meil just tore, kui me saame aru näiteks meedias kajastuvast. Ehk ma ütlen selle kohta üldhariv, et kui räägitakse liikidest või sortidest või tõukudest, siis peaks see olema inimestele eristatav. Et tõug ei ole sama, mis või sort ei ole sama, mis on liik. Ja mõistes. Ja praktiline kasu on ilmselt ka igal ühel teada, kui nad korjavad mingid marju või ravim taimi või seeni, et siis ikka liigi määrang on see kõige alus, mille järgi me ütleme, kas see liik kõlbab kasutada näiteks toiduks või ravimiks või mitte. Me ei saa ju kasutada valesid ravim taimi, süüa sisse mingeid võõraid kemikaale sellega koos ja seega liigi määrang on mõnikord lausa elu otsustav, võib-olla seente puhul näiteks. Nüüd ma meenutan natukene sellist põhikooli bioloogiat. Kõigepealt see ajalooline taust on tegelikult siin slaidi lõpupoole, kus te näete, et Carl Linné, see on üks Rootsi teadlane Uppsalast, omal ajal oli suur süstemaatik ja tegelikult me siia maani kasutame tema loodud sellist nimetamisviisi ja süsteemi. Ta oli ka mees, kes väga paljusid liike kirjeldas. Tähendab, et mõõtis neid, vaatles ja leidis sarnaseid tunnuseid, mida meil tänapäeval on siis tegelikult lihtne määrajate kaudu kasutada. Et me ju lihtsalt loeme nüüd liigi kirjeldusi, aga ometi on keegi pidanud need kunagi ju kirja panema. Ja niiviisi kirja panema, et nad oleks siis liigile omase tunnused mitte suvalised, et nagu näiteks võib-olla keskajal nimetati, et kollase õiega, pika varrega ja väikeste roheliste lehtedega taim. Et siis praegu Carl Linnést alates on väga palju süstemaatikaga tegeldud ja need liigid on saanud siis selle poolest õigesse rühma, et nad on siis ka omavahel suguluses. Ja tavaliselt, kui me räägime liigist, siis me mõtleme selliseid organisme, kes omavahel annavad viljakaid järglasi. Meil on teada näiteks, et hobuse ja eesli ristand on muul, aga muul ise järglasi ei saa. Küll aga läheb asi väga keerukaks, kui me vaatame näiteks taimeriiki. Seal on sellised hübriide küllalt palju teada. Ja veel hullem, kui me üritame määrata mingeid hallitusseeni või baktereid lausa, siis me tegelikult ei tea, kas need elukad annavad viljakad järglasi. Nii et sageli me ikkagi tavaelus ja ka tavabioloogias keskendume neile liikidele, mis on suuremad ja mille kohta ka lausa välimuse või vähemasti
võib-olla katkilõikamise, anatoomia ja lahkamise järgi saame öelda, et see on nüüd see liik. Ja ühte liiki organismid, loomad, taimed, seened ühte liiki on siis sarnased. Ja siin kolmas täpike näitab meile, et see sarnasus väljendub väga mitmeti. Tänapäeval eriti rõhutatakse geneetilist sarnasust. No siin on tuntud õpiku näide, et näiteks inimese liigi, see on siis homo sapiens või me ütleme kahekas inimene. Ja tänapäeval elava šimpansi geneetiline sarnasus on umbes 98,6%. Ehk see tähendab, et see umbes 1,6% DNA erinevust määrabki selle suure välimuse erinevuse, nagu me näeme. Ja paljusid liike, mis on pisikesed, publikud, seened, bakterid, need liigid tuvastataksegi DNA järgi. Aga nüüd tagasi meile tuntud näiteks siis suurtele taimedele või loomadele, siis me ikka ütleme, et nad on välimused sarnased, oma siseehitused sarnased ja oma elukohalt näiteks siis nõudluses keskkonnale, elukohalt sarnased. Nüüd Carl Linné ajast me kasutame liikide nimetamiseks kahesõnalist nime. Ja pange võib-olla tähele seda, et kui me loeme ladinakeelseid nimesid määrajatest, sageli on see ainus võimalus, kui me kasutame mingeid võõrkeelseid määrajaid, mida me, millist keelt me ise ei oska, näiteks tšehi või poolakeelseid määrajad, siis ladinakeelne nimi on ainus, mis meile annab selle vihje või õige liigi nime. Aga paneme tähele seda, et ladinakeelsel nimel on perekonna nimi, siin antud juhul siis homo inimese liigi puhul, on esimene sõna ja see liigi täpsustus, bioloogid ütlevad liigi epiteet, sapiens on siis teine sõna. Eesti keeles me kasutame vastupidist nimetamisviisi. Perekonna nimi, no siin esituses tua kärbes, on siis teine sõnur ja harilik on siis liigi täpsustus. Ma vaatan korraks küsimusi, Ingrid küsib siin chatis, et miks on mõnel eesnimi ja perenimi sama. See on ilmselt põhjendatav traditsioonidega ja tegelikult selle nime annab selle vastava liigi esmakirjeldaja. Et näiteks kui Carl Linné on kirjeldanud mõne liigi, siis tema ka nime andis. Hiljem meid küll igasugused komisjonid, ka Eestis on näiteks liigi nimede komisjonid, võivad ümber muuta. Eriti kui leitakse, et on tegu võib-olla hoopis mingi teise liigiga, mida varem arvati üheks liigiks. Näiteks võib öelda, et võilimel on oma 100 erinevat liiki, mida tegelikult isegi botaanikud väga ei kasuta, aga erinevad liigid on teada. Et siis ma põhjendan või ütlen Ingridile vastuseks, et see on traditsioon ja siis selle liigi kirjeldaja selline suva. Ajalooliselt oligi ta võib-olla suvalisem, pandi seal liigi täpsustuseks näiteks võib-olla enda perekonna nimi või siis mingi asukoha, kus see liik on leitud või linna või mingisugused kas või siis lossi nimi. Ja ma lähen nüüd edasi, mida meil aeg kulub. Ja näitasin küsida kõrval loomulikult. Ja kogu see korra loomine on bioloogia keeles süstemaatika. Et me loome korda selles elus looduses, mida me näeme, sest see on niivõrd mitmekesine. No kord on kas või seegi, et me saame aru, et kes on taim ja kes on loom või kes on seen. Aga kui me lähme järjest väiksemate rühmadeni, siis on see korra loomine üha raskem ja täpsem. Ja selle jaoks on siis bioloogias teadusharu nimega süstemaatika. Süstemaatika loobki süsteemi ja tänapäeval tegelikult ka muudab süsteemi ja muudab ka nimetusi, kui on tarvis. Või annab siis uutele avastatud liikidele vastavad nimed. Bioloogiline süsteem on selline, öeldakse, hierarhiline, siis suuruse järjekorras. Ja te näete siin praegu, et me kasutame selleks nii-öelda taksoneid, ehk siis süstemaatika ühikuid. Kõige suurem on riik, näiteks taime riik, looma riik, seene riik. Ja sellest väiksemad seal siis nagu näete järjekorras. Ja kõige väiksem praegu siin on liik. Ehk sellega me hakkamegi siis tegelema, kui me vaatame
taime või seene määramist, siis me määrame tema liiki. Me vähem räägime seltsidest ja sugukondadest ja muudest sellistest. Üks näide siin pärast poole tuleb, et te näete, mis nimesid neile siis antakse. Ja keegi küsib minult, et kui palju on geneetika muutnud liikide jaotamist. Ma vastaks selle peale, küll väga hästi ma ei tea seda, aga ma vastaks, et mikromaailmas kõvasti, bakterite, mikroseente ja vetikate puhul ma arvan, et päris palju ja ka samblike puhul. Aga suurematel organismidel imetajatel ilmselt vähe. Ja selle slaidi lõppu ma kirjutasin ühe sellise tavainimesele hoiatuse, et kui te tahate olla bioloogiliselt täpsed, siis me ei lähe jaanipäeval aasale 100 sorti või 7 sorti taime korjama, vaid me ikkagi üritame korjata erinevaid liike. Sort on liigi sisene üksus. See tähendab, et sama sorti taimed, või vabandust, eri sorti taimed on ikkagi sama liiki. Tulbi sortid on kõik tulbi taime liiki kuuluvad ikkagi. Ja samasugune sõna on loomade puhul tõug. Koera tõug on ikkagi koera liik. See tähendab, et kõik nad võivad omavahel teoreetiliselt vähemasti saada järglasi. Üks ühe sama liigi piires. Siis ka erinevad koera tõud. Mõnikord kasutatakse nende liigi siseste, siis liigist väiksemate üksuste puhul veel ka sõnu kloon või inimeste puhul me ütleme näiteks rass. Et ka meil ei ole ju negriidne ja euroopiitne rass erinevad liigid, ikka tegu on inimese liigiga. Nii et rassid, tõud ja sortid on liigist väiksemad siis kopeeringud. No siin on üks näide lihtsalt. Meie praegu saaga süstemaatika loomulikult ka vaidleb selle üle, et missuguseid riike, neid kõige suuremaid üksusi või taksoneid üldse eristada. Õpikud ja selline levinum kirjandus eesti keeles vähemasti annab praegu 6 riiki. Näete, et see mikromaailm on nii mitmekesine, et eristatakse nii baktereid, vahel öeldakse täpsemalt ka pärisbakterid või eubakterid ja siis ürgbakterid ehk arhed. Aga tavaliselt meil on tuntud ju need samad taimed, loomad ja seened. No protistide riik on ka selline kummaline, et sinna kuuluvad näiteks põhikoolis teada mööb ja kingloom ja mõned vetikad ja mõned limaseened. Üks tore limaseen on nii kevadel ka märgata puude okstel, mis on kõdunevad, mille kohta öeldakse krati kaka, sellised kollased plögad, aga need on siis teada, need on tegelikult seened. Vot need on siis protistide rühm selline segapundar vetikatest ja algloomadest ja siis mikroseendest. Ja nüüd te näete lihtsalt inimese süstemaatilist kuuluvust, niiviisi tegelikult antakse isegi Wikipedias kogu aeg ka iga teise liigi kohta, siis mis riiki ta kuulub, mis võimkonda ja nii edasi. Ja kogu see süstemaatika oli siis loodud niiviisi, et sarnased liigid koondatakse ühte perekonda. No näiteks arukase liik ja sookase liik on perekond kask. Või ruun kärbseseen, punane kärbseseen, roheline kärbseseen, valge kärbseseen on perekond kärbseseen. Ja siis seal edasi perekonnad koonduvad, sarnased perekonnad koonduvad ühte sugukonda, sarnased sugukonnad ühte seltsi ja nii edasi. Me täna tegeleme natuke taimedega, kuna taimepilti oli mul hea võtta teile määramiseks anda. Ja sellepärast tasuks vähemasti eesti keeles need reeglid siit meelde jätta. Et kui meile räägitakse ka tavakeeles, et kuskil kasvavad kõrrelised või et põllumees, noh, pani põllu puhkama sellega, et külvas sinna aastaks liblikõjelisi taimi, siis me räägime tegelikult sugukonda tasandil. Ma raks tagasi slaidi sugukonna tasandist. Ja see on taimede kui hästi levinud viis, et me kasutamegi niisuguseid, ka tavakeeles niisuguseid sugukonna nimest. Või siis kõrveline on vast teine tuntud näide, et selle ajal me võime mõelda ju nii rukist kui nisu liikidena kui ka oraseina ja kõiki muid tuntud kõrvelisi. Üks kummaline asja on eesti keeles juhtunud sellega, et see sugukonna nimetamine sõna lõpp lised
on loomariigis seltsi nimetuse lõpp. Ma näitan korraks selle tagasi, et loomariigis see lised lõpp on hoopiski nüüd tase kõrgemal, ehk seltsi tähistaja. Aga jällegi, kuna eesti keeles on niivisi traditsiooniks, siis me lihtsalt tavakeeles jällegi me räägime ju kiskjatest, närilistest, kuhu lähevad nii rotid kui hiiredeks, sõralised, kapjalised. Et me oleme harjunud eesti keeles üsna palju siis taimede sugukonna nimedega ja loomadel seltsi nimedega. Nende määramine on üldse üks omaette, ma ütleks isegi jama, sellepärast, et nende kohta ei ole häid selliseid juhendavaid määrajaid, vaid on lihtsalt pildid ja siis liigikirjeldused. Küll on seal siis jalakujud ja soomuste olemasolu või siis kübara värv. Nii et seente puhul ei saa kahjuks kasutada sellist määraja, mida te varsti proovite taimede puhul või samblike puhul, kus on tunnuste järgi võimalik järjest jõuda liigini. Et seente puhul käib üks seeneraamatu või siis virtuaalse selle rakenduse lappamine. Te lihtsalt otsides, mis vähegi pildile võiks vastata, siis kui teil mõni seen käes on. Ja väike ülevaade nüüd enne määramise juurde minekut ka liikide hulgast. Ka see on kogu aeg varieeruv. See tähendab, et neid avastatakse juurde ja võib-olla mõned ka kaovad. Kuid Eesti liikide arvu te näete nüüd siin. Ja võite mulle esikirjada nüüd, et mis te arvate näiteks nende kalade kahepaiksete ja muude puhul, mille alusel on mul need rühmad siin järjestatud. Et nad ei ole ju praegu liikide selle arvu järgi. Lind oleks kõige rohkem liike, siis võiks linnud olla esimene. Aga praegu see järjekord on siin natuke teistel alustel. Et te võiksite äkki chatti vastata, mis te arvate. Mille alusel see rida on saadud? Sest ta ei ole saadud nende liigi rikkuse alusel. Ja ma juba näen, et Kairi vastab evolutsioon väga õige ja arenenumuse, Signe vastab ka väga hästi. Et ongi need kalad on maakeral varem elanud ja nendest on arenenud kahepaiksed, ehk siis sekundilise evolutsiooni reaalga. Ja tavaline on ka see, et inimesed arvavad, et loomid nad näevad põhiliselt, kide, põrad, rotikiired, mägrad, et need imetajad, et neid on palju. Aga tegelikult, nagu näete, lind on kõige rohkem Eestis liikide mõttes. Ja kõige vähe on neid jäänud roomajaid. Neid on palju välja surnud kogu maakeral, alates dinosaurustestki, mille kohta öeldakse umbes, et 65 miljonit aastat tagasi üks meteoriidi katastroof oli Põhja-Ameerikas, mis siis tegi kliima jahedamaks. Et jah, imetajad ei ole nii väga palju liike. Noh, ma võin tuua mõne näite veel, et jänestest on meil halljänes ja valgjänes. Siis nendest kaslastest me teame ju ilvest. Sõralisi kamenegad, eks ole kitsed ja põdrad, et ega liike kui lugema hakata, inimesed tunnevad neid, aga imetajate liike väga palju ei ole. Neid on lihtsalt suured. Ja teisima võib-olla ei kommenteeriks, eks see läheb sedapidi, et kes on pisem nagu putukad, siis neid on ka kõige rohkem. Ja ka vetikad näiteks, neid on palju. Ja isegi see arv on väga hästi sellepärast meil teada, et neid on uuritud nüüd. Ja arvatavasti see arv on tegelikult see palju suurem. Nii, et meil on praegu teada olevaid liike, nii palju nagu need arvud siin umbes näitanud. Ja näidetakse veel, et paljud liigid surevad ikka enne välja, kui üldse keegi jõuab kirjeldada, eeskätt troopilistes vihmametsades näiteks. Ja siin te näete nüüd neid taimeriigid hõimkondi ja siis vastavaid liikide hulkasid. Esimene arv näitab siin siis arvatavalt liikide hulka kogu maakeral. Ja ammumine arv siis Eestis olevaid või teada olevaid liikide arve. No näiteks sõnajalgtaimedest me teame, et see jaguneb omakordale ossjadeks, koldadeks ja sõnajalgadeks.
ja riikidest ma nimetan ehk teate Maarja sõnajalgseni lehterjas metsa all või siis põld tossi tee ääres või siis kattepõld või karupõld, mida need turutädikesed siniviljadega koos tavaliselt müüvad sellise rohelusandjana. Tegelikult need on muidugi looduskaitsel ka veel, et nad ei tohiks neid turul müüa, aga see on üks teine jutt. Ja nüüd liikide aru kohta natuke üldistavalt saab öelda on see, et bioloogid ütlevad, et praegu on maakeral meie eluajal ja varem ja hiljemgi mõni aeg on just õistaivede massilise leviku aeg, et meid liike on kõige rohkem. Ja loomariigis on valitsevad, seda me näeme iga suvi, eks ole, valitsevad putukad. Ehk neid liike on tohutult palju. Ja teised on juba võib-olla siin sõnajalad, tasapisi hääbupühm, nad on maakeral ammu olnud, juba, no sõnajalad juba sellest ajast, kui kivisüsi tekkis umbes 350 miljonit aastat tagasi. Ja nii, et evolutsioon teeb ikka nii, et ühed rühmad kaovad ja teised tekivad ja vastav kliima siis soodustab mõnede rühmade sellist edu. Praegu on siis õistaimed edukad ja putukad on edukad. Nüüd ma jõuan tasapisi määramise juurde. Ma arvan, et te olete määramisega kokku puutunud vähemasti seenel käies. Aga nagu öeldud, see seene määramine on võib-olla kõige keerukam, sest selle kohta ei ole head materjali peale piltide ja liikirjeldust. Nii et me peaksime selle määraja lihtsalt lappama läbi ja leidma siis pildi järgi või kirjelduse järgi sarnast sellele, mis me metsast korjame. Aga enamus määrajaid, mis on taimede või putukate kohta, on nii-öelda difotoomsed. Ehk see tähendab seda, et toimub üks pidev kaheks jagunemine. Di on kaks. Kaheks jagunemine ja määrajaid ehitatakse üles nii, et antakse kaks väidet, millest siis üks peaks sellele liidusegu käes, mille te üles olete korjanud, peaks sobima. Ja ma näitan siit järgmisest kaibil kohe ühte sellist näidet, mis on nüüd tehtud putukate määramiseks ja lausa veebis olemas. Aga kuna me täna putukate ei määra, siis ma siin lihtsalt tõin näite sellest, mis moodi üks difotoom ja see kaheks jagune määraja töötab. Ka näiteks, kui teil on käes mingi putukas ja teil on aimugi, mis liiki või kuhu rühmada üldse kuulub, siis määrajad annavad teile esialgu kaks väidet. Kas see putukas on tiibadega või on ta ilma tiibadeta? Vaatate oma putukale peale, kui tal on tiivad, siis lähete punkt kaheni määrajas. Ja kui tal tiibu ei ole, lähete siin, siis ei paista, kui lähete 28. punktini ja loete sealt edasi kirjeldusi. Ütleme siis nii, et meie käesoleval putukal olid tiivad. Ja punkt 2 ütleb meil järgmise tunnuse, kas neid tiibu on üks paar või kaks paari. Ja näitab ära, et kui meil klapib antud putukaga, et tal on üks paar tiibu, siis määr punktini 3. No järgi edasi. Tegelikult, no siin slaidil te näete ainult ühte lõikumäärajat. Me jõuame näiteks ühe konkreetse putukate rühmani. Rühma nimed, no siin ühte ma tean, ladine keeles on kahe tiivalised, kus on siis kärbsed. Et selle rühmani minnes saame me tegelikult alles liiki edasi määrata. Et see tabel siin praegu oli siis lausa selle rühma määramiseks, mitte veel liigi määramiseks. Ja teine määramise näide niimoodi küsitakse vahepeal, et putukate kohta eesti keeles ei ole. Küll aga on eestlased väga edukad olnud nende virtuaalsed määrajate loomisel, mis käsitlevad taimi ja samblike. Ja seda me pärast kasutamegi. Aga putukate puhul on ainult pärast näha siin mõned lingid, kus te saate siis ikka ainult nii-öelda liike pildi ja kirjelduse lapata. Otsida välja ise, aga sellist kahed saavadavad määrajat on raamatu antud, aga veebis ei ole. Raamatus on küll, on see vastu Annele. Raamatuna putukamäärajad on olemas eesti keeles ka. Ja nüüd kolmas näide, no siin on võetud mingi konna jalg, eks ole. Ja
Te näete siin ilusti seda kohe sardamist, et kui ma olen siin mingi väite, no ma võtan siin 12a väite. No näiteks see, ma ei viitsi kõike lugeda, aga et kui ma näen, et see kolmikene jookseb nagu hiir ja ei hüppa, siis on ta see jutsel kärmba, mis on looduskaitsealus kõre siis. Ja kui see kolmikene mul põgendades hüppab ja muidu on ka roheline ja teiseks sardane, siis on see rohekärmpane, ehk teine liik. Ja mõte on liigi, nüüd see hüppamisest on vähem liigi kirjelduseks palju teisi. Tunnuseid siin veel loetus, mida peaks siis mõõtma ja jälgma. Aga põhimõte on vist lihtne, et üks näide kahest peaks meile sobima ja selle seda rakakidi lähme siis järjest edasi. Siin te näete veel seda, et kui mõnikord on vaja minna tagasi, näiteks siin punktis 11b, ütleb meile, et kui mul see tunnus ei sobi määrajas, kui kumbki tunnus ei sobi, siis ma pean pidema tagasi punkt 10 juurde. Ja kui on surnud, on isegi väga hea, ta ei liiguta palju, siis on teda isegi kerge määrata. Nii, et edasi on mul ülevaade nendest virtuaalsetest määrajatest. Me siin hakkame kohe varsti kasutama seda. E-Floorat, mis on tõesti väga tänuväärne Tartu Ülikooli teadlaste poolt tehtud määraja virtuaalseks. Seda saab isegi laadida enda alla niivisi, et ta on siis offline, tähendab arvutis pärast kasutatav. Või siis võtta metsas lahti ja hakata kas või nüüdi telefoni abil liikeselt online määrama. Ja siin on nüüd näide sellest Eesti E-Floora ühest leheküljest, millega teile sarnase leheküljaga tuleb teil tegu. Teil on ikka jälle kaks vastandiku väidet, nii et teil on taimi pilt ees nagu täna või siis endal taim käes, siis te peate vaatama, kumb teie taimele, kumb väide teie taimele paremini sobib. Postkart tähendab siis just kui paaris, kuhenioonel lehelt. Ja kui nad on teistmoodi, siis nad on nii-öelda siksakis või ainult juurumiselt. Seda peab konkreetse taime puhul siis vaatama, aga põhimõte oli siis see, et määrajates on kaks vastandlikku väidet, millest üks peaks võimalikult hästi sellele määratavale liigile sobima. Eesti E-Floorast me näete veel seda, et kui te liigute edasi, siis te näetakse ühte arvu. Ja see arv näitab nüüd, kui palju on siis sellise liike jäänud, kelle need olemad tunnused veel kapivad. Aga määrades küllab te näed, teise see arv pidevalt väheneb, kuni te määrate liike jääda ja siis on see arv 1. Nüüd mul on siin mõned linkid, aga me neid täna ei kasuta. Küll aga saab hiljem neid siin vaadata ja proovida. On tehtud jäljapitsad, nad on PDF-kujul, et selle poolest on lihtsalt vaja fail alla laadida. Ja need töötavad need jäljemäärajad, töötavad ikka jälle ainult siis pildi ja teksti kujul, aga me ei saa sellist kaheks saadavad määrajad, veel kahjuks ei ole. Et me vaatame siis saamatud lapatest, no kelle jäljel see sarnane võiks olla, vaatame mõningaid mõõtmeid ja üritame siis selle järgi liigi nimele öelda. Nii et need PDF-kujul määrad on võibolla väga head õpilast, aga metsa minnes, kas siis arvutisse sinna tahvelarvutisse laadida või siis lihtsalt välja printida vastavad jälle raamatud. Siin lehel on nad kõik need raamatud või PDF-kujul siis antud. Ma võtan korraks ette ühe teise faili nüüd. Ma loodan, et te seda nüüd vasti näete. No on näha või? Ma loodan, et on näha. Et siin Tartu keskkonnahariduskeskuses on näiteks tehtud niisugune määra ja siis jokste kohta. Ja see on selline lastepärane jagunemine, kus me peaks lugema tunnust. Tartu siin esitlusest ja seda ilmselt ei näe, aga kui te endale pärast alla ajate, siis näete. Et siin on sama stiil ikkagi. Tunnus jaguneb kaheks ja me peame ühejärgi otsustama, mis on meie osade sobiv tunnus või sobiv kirjeldus ja minema siis seda tagapidi edasi.
Nii, näkkad nüüd vist. Juhtus see, et ma läksin teise faili ja ma võtsin õige faili jälle esilehe. No, siin on veel kord näha seda kaheks arvamist, nüüd kuud ohkste määramise. See on just praegu paras aeg kasutada, kuid kuud veel lehes ei ole. Et määrata puid põõsaid siis puungade järgi ja nende tüle siis koorte ja igasuguste muude tunnuste abil. Aga ikka see kaheks arvamine, no näiteks siin. Et kui nüüd selle oksa tipus on 2-4 punga, siis ma valin raja jah. Juhul tegelikult tammeni või kui tal on vähem või rohkem, siis ma valin siit antud juhul ühe pungaga, siis ma jõuan mõne muu liigi, näiteks kaplini lõpus. Nii, ja siin esituses on nüüd mitmeid linke, mida ma praegu otse ei kasuta, aga need on sellised võimalused, mida näiteks võib liikide määramisel vaja olla. Ma lihtsalt lähen siit edasi, et on putukate kohta siis inglise keeles veebipõhine. Küll aga nagu näha on tegu Ameerika putukatega, nii et kui me seda kasutame, peame olema väga tähelepanelikud, et me mõnda oma putukat ei määraks ameerikaseks, sellised, keda meil ilmselt olla ei saa. Kuigi juhtub ka seda, et mõni Ameerika putukas ongi koos meiega lennukist siia lennanud ja siin levima hakanud ja me avastame võib-olla mõne uudist liigi Eesti jaos. Ja ilmselt haridustehnoloogid ja haridushuvilised teavad neid rakendusi, ehk äppe siis nutitelefonile, ka Androidile ja siis Appleile on eestlased teinud sellist viis lühikest määrajat. No peab ütlema, see on tõesti väga levinud liikide kohta. Et ka selle hajalima aabitses on ainult, ma ei oska liikama arvu peast tõenda, aga 40 liike nendest 330, mis linna üldse Eestis on. Või seente kohta jälle samamoodi, et ei ole mitte kõiki seeni, vaid sellised levinumad ja tuntumad ja võib-olla toitumise mõttes olulisemad liigid on nendes äppides. Nendes äppid on toredad ja annavad nagu eriti algajatele väga hea võimaluse liike määrata telefoniga metsas. Aga nad ei ole siis geoloogiliselt lõplikult täpsed, et on kindlasti liike, mida siin äppid ei kajasta. Need ongi nüüd need äppide alalaadimise kohad, et kui te otsinguga lähete firma Walk and Learn kehele, siis te vastavad rakendused ajalima aabitsa või jäli aabitsa sellest poest siis alalaadida saate, need on tasuta. Ja ma lähen siit nüüd edasi. Ma vaatan ka ajakulgu, et me ilmselt peatsime minema nüüd määramise juurde. Vastust tuli ette, vabandust. Aga nüüd ma olen teile chati ühe linki. Natuke läheb aega, kus te saate võtta ette nüüd omale ülesande, ehk siis taime, seene või sambliku, mida siis virtuaalsete määrajate abil kasutada. Ma võtan ette ka nüüd selle sama, mida te Google Docsi kaudu nüüd linkiga peaks kätte saama, võtan ta ette ka siia esitusse. Ja mul kadunud kuski, ma vaatan. Tea, mul kadunud. Aha, siin. Nii. Et te peaksite selle linkiga nüüd jõudma sellisele samale lehele, nagu mul on siin praegu ees. Pöörde nüüd probleemi, siis katsu mulle chati kirjutada, kas ta avane või midagi. Aga minu mõte on see, et te valige vähemasti üks liik. Ma tegelikult soovitangi seda liiki number 1, seda taime. Et ilmselt on teie aimu vähemasti, mis taimega tegu on, kus seda otsida. Kui te võtate järgmised, tähendab näiteks võtate kuuoksa, võib-olla mõni tunneb seda väga hästi, siis te peate kasutama ka teist määrajat. Ja ma panen siia chati nüüd järjest nende määrajate linki ka.
kes nüüd sambliku määrab, siis ma panin siia nüüd sambliku lingi. See peaks olema nüüd virtuaalse teoste kätte saada. Ja tegelikult suhteliselt lihtne ja levinud samblik, aga proovige. Seal on väga imelike tunnuseid võib-olla neile, kes ei ole bioloogiaga nii kursis enam. Ja see puud põõsab talvel, ehk siis okste määramine, see on PDF failina alla kaetav. Selle panin nüüd ka. Ja lõpuks ma kopin siia nüüd ka seente neid PDF või siis ka virtuaalselt muul kujul olevaid nii-öelda määrajaid, ehk siis seda piltmäärajat. Kui on probleem, siis ma jään välja ka püüan vähemasti võtta. Nii, siis võiks olla siin chatruumist need lingid esimene taimetele, millega võiks saada seda esimest rohelist taimekest määrata. Ja teda siis samblikud ja siis tulevad selline lingid. Aga ma arvan, et võib-olla on mõistlik kood taime alguses. See tundub mulle, et on mitte bioloogile kõige lihtsam. Ja ma ootan siis chatti nüüd küsimusti. Või võib ka Ingrid ka lahti. Nii. Ei lase siis see. Seal on ilmselt mingi laadimise, ta on mahukas faile, et äkki mingi laadimise probleem on. Teda ei saagi teada, seda peaks proovima. Et kui te lähete määramise väga metsa, siis te tuleb lihtsalt tagasi tulla. Me võime määrajad pidi. Ja tegelikult on mu see taime pilt ka siin ees. Et ma lasen siin võib-olla neid jooniseid ka, kui te Google Docsiga kätte ei saanud. Kas on ikka need laadimisprobleem, et see minu ülesande fail ei tule väga hästi kätte või? Siis ma arvan, et võib-olla lihtsalt võtke määraja ja link. Ja vaatake seda pilti siit veebiseminari aknast. Ma ei tea, kas ma selle taimemääraja üldse andsin teile, vist mitte. Ma äkki panen ka selle siia tatti uuesti. Et see on see põhiline taimemääraja. Ma loodan, et te saate niimisi koolid, et vaatate veebiseminari siin seda pilti, kui Google Docsi avane ja siis virtuaalset määrajad. Te peate avama sealt virtuaalse määraja kuhu siis tihotoomse määramistabeli. Vabandan, et see vist ütlemata. Nüüd Ingrid küsib männasoks. Männas tähendab tavakeeles võib-olla nagu korrust, et ühe ringi peal, ühe tasemel on üle kahe oksa, üle kahe haru. Nagu siis ringina sama tasemel, kui mingi kettakene moodustub. No kas teised on ka küsimusi? Ingrid küsib siin juba päris määramise kohta. Arjelik soolarohi ei tule, see on üks rakendikutaim. See on ilmselt näinud kuskid osas valesti. Ma võin äkki öelda jah, et see on eos taim. Tähendab, et ta ei õitse. Aga Signe pakub siin ühte taime. Ma äkki praegu ei kommenteeri, see on üsna soe. Eesti keeles peab olema küll vastanpailile, ma kohe vaatan. Need on ju eestikeelsed nimed siin.
et et kui kui te te avate avate selle selle lõpuni, lõpuni, ma ma vastan vastan nüüd nüüd Kairile, Kairile, et et kui kui te avate avate selle lõpuni, lõpuni, siis siis peab peab see see liigi liigi kirjeldus kirjeldusosa lausa ette ette tulema tulema ikka ikka eesti eesti keeles, keeles, on on taimeliigid taimeliigid siin siin olemas. olemas. Ja Õnneks õnneks on on siin, siin, ma ma vaatan, vaatan, Kairi Kairi ja ja Ingrid Ingrid ja ja Signe Signe on on nii-öelda nii-öelda väga väga lähedal, lähedal, aga ma aga ma veel veel vist vist ei ei vastaks vastaks ära. ära. Äkki Äkki lihtsalt lihtsalt määravad. määravad. Või Või kuidas? kuidas? Ma Ma võin võin ka ka ära ära vastata vastata muidugi. muidugi. Andre, Andre, ma ei ma ei saanud saanud seda seda linki linki kätte, kätte. et Et ei ei avane avane mul. mul. Auhinnaks Auhinnaks ma ma pakun pakun kiitus kiitus bioloogilt. bioloogilt. Ja Ja kohtumisel kohtumisel võin võin teha teha pai pai ja ja tuua tuua ühe klaaskommi. klaaskommi. Nii, Nii, A A-sosi sosi ja ja see see kõik kõik on on väga väga lähedal. lähedal. Kas Kas ma ma vist vist võin võin ära ära vastata, vastata, ma ma arvan, arvan, selle selle esimese. esimese? Või Või mis? mis? Igatahes Igatahes on on teil teil kõigil kõigil õigus, õigus, et et see see on on osi. osi. See See on on siis siis sõnajalgtaimedest. sõnajalgtaimedest. Ja Ja nüüd nüüd te te võite võite veel veel proovida, proovida, aga aga ütleks, ütleks, et et siin siin chatis chatis pakututest pakututest ühel ühel inimesel inimesel on on vastus vastus õige. õige. Ühel Ühel on on õige. õige. Et Et see see tähendab, tähendab, see see nimi nimi on on siin siin chatis chatis nüüd nüüd parajalt, parajalt, kui kui see see on on õige õige vastus. vastus. Nii. Nii. Metssosi Metssosi muide muide ei ei sobi sobi sellepärast, sellepärast, et et metssosi metssosjal on need need oksad. oksad. Ma Ma vaatan vaatan ühe ühe pildi pildi siin siin ette ette veel. veel. Need Need oksad oksad hargnevad hargnevad omakorda, omakorda, et et see see metssosi metssosi on on rohkem rohkem nagu nagu pusa. pusa. Ta Ta on on siis siis sihuke sihuke pehme pehme ja ja harunev. harunev. Et Et selle selle poolest poolest metssosja metssosja jätta jätta praegu praegu rahule. rahule. Aga Aga tõesti, tõesti, ma ma näen, näen, et et tublilt tublilt on on vastanud vastanud need. need. Nagu Nagu vist vist oli oli Ingrid Ingrid esimene esimene ja ja nüüd nüüd ma ma näen, näen, Katrin Katrin vastab, vastab, et et tegu tegu on on A-sosjaga. A-sosjaga. Ehk Ehk kas kas Ingrid Ingrid võib võib panna panna arroteerimise arroteerimise helifaili helifaili peale peale selle selle peale? peale? Tubli, Tubli, A-sosi, A-sosi, jah, jah, just. just. Nii, Nii, aga aga ma, ma, miks ma miks ma selle selle osja osja valisin, valisin, oli oligi pigem pigem see, see, et et see see võiks võiks olla olla üks üks lihtsamini lihtsamini määratav määratav taim. taim. Et Et osjad osjad üldse üldse ja ja osjade osjade üks üks põhimääramistunnuseid põhimääramistunnuseid on on need need hambakesed, hambakesed, mida mida te, te, kes kes nüüd nüüd seda seda seminari seminari siin siin vaatate, vaatate, slaidi, slaidi, nende nende hambakeste hambakeste arv. arv. Ja Ja põldosjal, põldosjal, mõni mõni vastas vastas siin siin põld ja põld põld ja ja mõni mõni teine teine vist vist ka, ka, et et põldosjaga põldosjaga võrreldes võrreldes on on nende nende hambakeste hambakeste arvud arvud erinevad. erinevad. No ja Ja te te näete näete ka ka seda, seda, et et keegi keegi hullbotaanik hullbotaanik pidi pidi selle selle kunagi kunagi kõik kõik üle üle lugema. lugema. Ja Ja väga väga paljudel paljudel isenditel, isenditel, et et siis siis üldistada üldistada ja ja öelda, öelda, et et kuulge, kuulge, kõigil kõigil A-sosjatel A-sosjatel on on hambakeste hambakeste arv arv teatud teatud kindlas kindlas vahemikus. vahemikus. Ja Ja kui kui ei ei ole, ole, on on mingi mingi teine teine liik. liik. Et Et need need parajad parajad hullbotaanikud hullbotaanikud on on ajaloos ajaloos kõvasti kõvasti leidunud leidunud ja ja leidub leidub ka ka tänapäeval. tänapäeval. Ja Ja Ingridile Ingridile ma ma vastan, vastan, jah, jah, nüüd nüüd te te saavad saavad ilusti ilusti hakkama. hakkama. No No ma ma arvan, arvan, et et praegu praegu on on häda häda ka ka selles, selles, et et te te vaatate vaatate ju ju pildi pildi järgi. järgi. Et Et kui kui taim taim ise ise on on käes, käes, siis siis teil teil on on palju palju lihtsam. lihtsam. Ja Ja tavaliselt tavaliselt taimepraktikatel taimepraktikatel õpilased õpilased määravad määravad osjad osjad väga väga lihtsalt lihtsalt ära. ära. Kõige Kõige keerukam keerukam on on võib-olla võib-olla see, see, et et üldse üldse tabada tabada ära, ära, et et tegu tegu on on osjaga. osjaga. Aga Aga kui kui see see on on selge, selge, siis siis neid neid osjaliike osjaliike määrata määrata on on määraja määraja järgi järgi suhteliselt suhteliselt lihtne. lihtne. Nii, Nii, ma ma arvan, arvan, ma ma vaatan vaatan kellaaega, kellaaega, et et me me võib-olla võib-olla jõuaksime jõuaksime vaadata vaadata veel, veel, kes kes nüüd nüüd viitsib. viitsib. Võib-olla Võib-olla selle selle oksa oksa määramise määramise või või seene, seene, äkki äkki siis siis inimesi inimesi huvitab huvitab seened seened rohkem, rohkem, see see huvitavad huvitavad seened seened rohkem rohkem või? või? Te Te võite võite mulle mulle siia siia chati chati kirjutada. kirjutada. Kas Kas ma ma panen panen ette ette nüüd nüüd seened seened või või oksad? oksad? Samatahtsi Samatahtsi selle selle ülesande ülesande keegi keegi kätte kätte sai, sai, võib võib loomulikult loomulikult mõlemad mõlemad määrata. määrata. Aga Aga ma ma näen, näen, et et Heidi Heidi ütleb ütleb seened seened ja ja Signe Signe võtavad võtavad seeni, seeni, siis siis ma ma võtan võtan siin siin veebiseminarile veebiseminarile ette ette ka ka seenepildi. seenepildi. Nii. Nii. Mul Mul on on siin siin väga väga armas armas seeneke. seeneke. Üritage Üritage selle selle leida leida kõigil kõigil nendel nendel linkidel linkidel oli oli see see seen seen olemas, olemas, mis mis ma ma teile teile ennem ennem saatsin, saatsin, need need seenelingid seenelingid ülevalt ülevalt poolt poolt saate saate kätte, kätte, et et siis siis ka ka veebipõhistel, veebipõhistel ilma ilma jah, jah, nendel nendel veebipõhistel veebipõhistel on on olemas olemas
ja muidugi, kui te PDF-vormis selle määre alla laetasid ka. Aga mida ma siin võib-olla vihjeks ütlen, et üks pakkumine juba on, et see oli seenerõdus. Ja rõdus jääb seenere siis, kui seenere pärast välja tuleb, nad on ülegi katte looriga kaetud. See osade liitele jääb see rõngas nagu loorist, et see kasvab. Rebele, kes jääb see rõngles. Ma värdile ütlen praegu aitäh, ma veel ei vasta. Et ei või jah, ma ootan ka teiste sellist arvamust selle liigi kohta. Märdi võib seni kirjutada ka seene korjaja, selline sage seene otsija sügisel. Ja veel võib-olla ka Ingrid või keegi teine, kas see PDF kujul vaatakse teile saanse selle linki korraks. Panen selle uuesti. Ühti ei andu, jah. Kas see PDF kujul on ära ja teid ka teine kui laid? No näed, tihemetsa seene näitused, siis mul on vist see, et mul ei ole palju vaielda. Jah, ma saan vastata, et värdid on täitsa õigus ja Annel on õigus siin, et ongi kitsa mampel. Ja noh, sageli seda peetakse kärtsi selles, et inimesed ei julge hästi korjata, aga kes vaatab need määra, et siis kärtsi seened on selle jala alusel tupp, et siis jalg istub nagu veel mingi kotikese sees. Sama lugu on ka siin sirmikutega, et sirmikutel seda tuppe ei ole. Nii nagu ei ole šampinjonil ja ei ole ka kitsemampil. Et see tukk, kus ma siin praegu üritan paid näidata, on sageli samba sisse peitu või üles võttes rebeneda. Nii et me mõnes mõttes on oht, et korjata see nii, et noaga lõigates. Siis me ei näe seda ala lõppu ja seda võimalikku tuppe. Ja võib-olla siis näiteks korjamal algit kärtsisene, kellel on tupp, korjame šampinjoni tähe, kellel tuppe ei ole. Me peaks hoolikalt uurima seda samba sees oleva selle ala lõppu ka. Nimelt ütlen selle ala lõppe, teatavasti seened ei ole ju taimed ja neil ei ole ka juuri. Aga lapsed armastavad sageli niivõi öelda, et korjasin seene koos juurtega. See on lihtsidistik, mis siis seal mulla sedasi hargneb. Ja need, mida me söögiks korjame, on seente viljakehad. Nii, ma võin üldse info siia chati nüüd, et ma vaatan taas küsimusi korraks. Ja tõesti, Ingridil on õigus, et pildi järgi on raske määrata ja ka seda, et tegelikult on ka raske, kui nüüd taimemääraja töötas nii, et me saame mingid väiteid lugeda ja üks väide peaks sobima taimele ja me saame nii-öelda edasi liigi nimeni liikuda. Seente puhul oli see jah, see lappamise lugu. No võib-olla niiviisi tänapäeval, et teete seenest pilti ja siis kuugi otsinguga otsite sarnaseid pilte. Jääb lootus, et jõuate kõigi õigeni. Ja Heidi küsib, et kas kõigil müügiste seentel on tupp? Ei. Et üldiselt on meie tuppe rõhutame väga kärtse seentel. Ja osa neist on mürgised, osa kärtse seentel ei ole mürgised. Aga on igasugused narvas nutid ja isegi kärtse seentest mürgisemaid seeni. Ka mürg šampinjon, et ei ole tupp selle mürgi näitaja. Kahjuks ei saa nii lihtsalt öelda, mis on mürgi seen. Põhimõtteliselt peaks igat eiki ka eraldi määrama.
ja tuhka tuhka järgi järgi me me ei ei saa saa seda seda mürgistust mürgistust otsustada. otsustada. Nii. Nii. Mul Mul on on nüüd nüüd tunne, tunne, et et on on jäänud jäänud umbes umbes viis viis minutit minutit seda seda seminari. seminari. Kas Kas te te tahaks tahaks midagi midagi pärida pärida veel? veel? Nüüd Nüüd ma ma hakkan hakkan küsima küsima juba, juba, et et kuidas kuidas teile teile määramine määramine tundus tundus või või üldse üldse niisugune niisugune mingi mingi erialasel erialasel seminaril seminaril osalemine osalemine meeldib, meeldib, sest sest ilmselt ilmselt teeb teeb väga väga vahvaid vahvaid neid neid IKT-vahendite IKT-vahendite seminare seminare ja ja neid neid on on palju. palju. Ma Ma ei ei usu, usu, et et bioloogia bioloogia siiani siiani nii nii palju palju saab saab või või nii nii sageli sageli saaks saaks neid neid seminare seminare pakkuda, pakkuda, kuigi kuigi mõned mõned mõtted mõtted mul mul on on edaspidiseks edaspidiseks ka, ka, võib-olla võib-olla viirustest, viirustest, bakteritest bakteritest rääkida. rääkida. Võib-olla Võib-olla natuke natukene geneetikast, geneetikast, aga aga eks eks näis. näis. Ja Ja Ingrid, Ingrid, küsimus küsimus sellest sellest liitreaalsusest, liitreaalsusest, et et ma ma arvan, arvan, et et see see tegelikult tegelikult on on tulevikus tulevikus võimalik, võimalik, aga aga eluohtu eluohtu seada seada selle selle sellel sellel ajal ajal ma ma siiski siiski ei ei riskiks. riskiks. Et see Et see tähendab, tähendab, et et kui kui me me ikka ikka seent seent ei ei tunne tunne ja ja tahab tahab seda seda süüa, süüa, siis siis parem parem on on mitte mitte sööma sööma hakata. hakata. Vanal Vanal Kuulo Kuulo Kalamehel, Kalamehel, kes kes on on paljude paljude seenemäärajate seenemäärajate autor, autor, on on selline selline tore, tore, õieti õieti tema tema kohta kohta on on selline selline tore tore naljalugu, naljalugu, et et Kuulo Kuulo Kalamehe Kalamehe seenemäärajad seenemäärajad algavad algavad sellise sellise hoiatusega, hoiatusega, et et õppige õppige selgeks selgeks kõik kõik mürgised mürgised seened, seened, punkt punkt üks. üks. Ja Ja punkt punkt kaks kaks ütleb, ütleb, korjake korjake ainult ainult neid neid seeni, seeni, mida mida tunnete. tunnete. Et Et siis, siis, kui kui olete olete mürgiseened mürgiseened ära ära õppinud, õppinud, siis on siis on see see vähemasti vähemasti selge, selge, et et neid neid ei ei maksa maksa korjata. korjata. Nii, Nii, laenuusaldus laenuusaldus on on ka ka väga väga tore. tore. Aga Aga veel veel parem parem on on ikka ikka mingi mingi kogemus. kogemus. Ja Ja kui kui te te seent seent nagu nagu kardate kardate süüa, süüa, siis siis tasuks tasuks seda seda arvatavalt. arvatavalt. No No ütleme, ütleme, et et te te kitsemankrit kitsemankrit nagu nagu siin siin praegu praegu väga väga hästi hästi veel veel ei ei tunne, tunne, aga aga tahaks tahaks proovida, proovida, no no tehke tehke seda seda väikses väikses koguses. koguses. On On üks üks asi. asi. Väikses Väikses koguses koguses ja ja teiseks, teiseks, kui kui näiteks näiteks kitsemampel kitsemampel on on kupatamata, kupatamata, keetmata keetmata tegelikult tegelikult söödav, söödav, siis siis sellist sellist kahtlast kahtlast seent, seent, mida mida te te võib-olla võib-olla peate peate kitsemampliks, kitsemampliks, on on mõistlik mõistlik ikka ikka enne enne kupatada. kupatada. See See küll küll rikub rikub natuke natuke ilmselt ilmselt maitset, maitset, aga aga keetmine keetmine lahutab lahutab osade osade seente seente mürkained mürkained ära, ära, kupatusvesi kupatusvesi tuleb tuleb ära ära valada. valada. Ja Ja no no siis siis natuke natuke näksides näksides vaatate, vaatate, kas kas tekib tekib mingi mingi mürgistusnähu mürgistusnähu nähv nähv või või ei ei teki. teki. Nii, Nii, ja ja ma ma vaatan vaatan siin siin DNA-analüüsi. DNA-analüüsi. Ma Ma arvan, arvan, et et ka ka see see oleks oleks võimalik, võimalik, sest sest tegelikult tegelikult tänapäeval tänapäeval see see DNA DNA eraldamine eraldamine on on juba juba suhteliselt suhteliselt lihtne. lihtne. Küll Küll aga, aga, kui kui ma ma vaatan vaatan tänapäeva tänapäeva aparaate, aparaate, ma ma vastan vastan praegu praegu Värdi Värdi küsimusele küsimusele siin siin nutiseadmest nutiseadmest ja ja DNA-analüüsist, DNA-analüüsist, et et need need aparaadid aparaadid on on praegu praegu liiga liiga suured, suured, need, need, mis mis suudavad suudavad DNA-d DNA-d eraldada eraldada ja ja sealt sealt siis siis veel veel nagu nagu anda anda arvutisse arvutisse pildi, pildi, et et missugune missugune DNA DNA on on õige õige järjestus. järjestus. Et Et tänapäeval tänapäeval ma ma arvan, arvan, see see nutiseade nutiseade võiks võiks olla olla parajas parajas ülearvuti ülearvuti suurune, suurune, siis siis äkki äkki juba juba saaksime saaksime ühendada ühendada selle selle nutiseade nutiseade ja ja DNA DNA saatori. saatori. Ja Ja kui kui glükosaatorid, glükosaatorid, mis mis sinna sinna DNA DNA-analüüsiks analüüsiks vajalikke vajalikke kemikaale kemikaale lisavad. lisavad. Nii, Nii, ja ja ma ma vaatan vaatan nüüd nüüd veel veel küsimusi. küsimusi. Et Ingrid Ingrid küsib, küsib, kui kui paljud paljud taimed taimed ajas ajas muutuvad. muutuvad. No No tegelikult tegelikult võiks võiks vist vist öelda, öelda, et et meie meie eluajal eluajal ikkagi ikkagi vähe. vähe. Inimese Inimese elueaga elueaga võrreldes võrreldes see see muutus muutus on on aeglane. aeglane. Ja Ja küll küll aga aga avastatakse avastatakse nende nende uuringute uuringute käigus käigus näiteks näiteks rahvtaimede rahvtaimede puhul puhul ja ja ka ka seente seente puhul, puhul, et et avastatakse avastatakse uusi uusi ühendeid, ühendeid, mida mida siis siis võib, võib, mis mis võivad võivad olla olla mürgised mürgised ja ja mida mida enam enam ei ei soovita soovita toiduks toiduks tarvitada. tarvitada. No No seentest seentest on on selline selline tuntud tuntud tõmmuriisikas, tõmmuriisikas ehk ehk mustseen mustseen ja ja seaseen, seaseen, mida mida eestlased eestlased on on ammu ammu korjanud, korjanud, tõmmuriisikat. tõmmuriisikat. Aga Aga kuskil kuskil viis viis aastat aastat tagasi tagasi tuli tuli Soome Soome kaudu kaudu selline selline info, info, et et avastati avastati nüüd nüüd mingisuguseid mingisuguseid verepunarilises verepunarilises rakunduvaid rakunduvaid ühendeid ühendeid selles selles seenes seenes ja ja ei ei soovitatud soovitatud enam enam söögiks söögiks korjata. korjata. Ja Ja praegu praegu viie viie aasta aasta pärast pärast on on nende nende uued uued analüüsid analüüsid öelnud, öelnud, et et ei ei ole ole häda häda midagi, midagi, et et ega ega keegi keegi neid neid ka ka niimoodi niimoodi kilode kilode kaupa kaupa ju ju ei ei söö, söö, et et sobilik sobilik seen seen jälle jälle toiduks. toiduks. Nii Nii et et pigem pigem mitte mitte seened seened ja ja taimed taimed ei ei muutu muutu nii nii kiiresti, kiiresti, vaid vaid muutuvad muutuvad meie meie teadmised teadmised nende nende kohta kohta ja ja biokeemiline biokeemiline analüüs analüüs siis siis nende nende kohta. kohta.
nii, ma vaatan siin, Helge ütleb sambiku määramist, see on väga tore, et keegi nii rasket organismi rühma viitsid määrata. Too samblik on seal, et see on selle ettepanna vastuse praegu muustas. Ma olen just siin teises failis, mul läks natuke sassi jälle. Ma vaatan kunaks siin faili ära, et siis ma saan teile vastuse tõeta, kõige te vist Google otsus näed seda. Ja Helena on ilust öelnud, ongi hall kare samblik. Hall kare samblik on väga õige vastus. Ja see samblik, kui me nägite ilmselt, oli see, et seal on vaja vahest kemikaale, millega teha siis sambliku peale mingi keemiline reaktsioon. Et alles siis saame olla nagu mingi liigini jõuda. Nüüd minu see keskkond siin ei võta praegu ette vastuseid kahes vastuste faili, ma ei tea, mis on häda on, aga liigid olid meil siis, oli A sosi, siis oli maher, kes määras puud, vakta puu, siis oli meil kitte mampel, teentest, ja kes määras samblik, siis oli hall, kare samblik. Nii, ja tõesti tulid, et vähemalt osa teiste määramised ja täitsa on tulnud. Nii, aga kell liigub nüüd seminari lõppu, ma näen. Ja kes ei pea midagi küsida ja mul oleks hea meelde tavalise viisaka tänu asemel siin chatis ütlete mõne tarkuse tera või sellise kommentaari, kuidas teil läks ja kas niivisi määramine üldse edeneb inimesel, eriti need inimestel, kes ei ole eriti määrajatega ise tegelenud. Jah, tagasi see link väga hea. Siis mind huvitab jah, et kas näiteks õpilastele taolist seminari läbi viia on mõtet just selles mõttes, et kas nad tulevad toime. Kas see määramine õnnestub siis sellise kujul veebis. Aeg täitub, siis ma tänan loodusu huvilisi, kes seminaril tulid, kes siin vastu pidasid ja viitsisid bioloogiale tegeleda. Väga tore. Ma arvan, et sellel bioloogialaste seminaril on ilmselt vähem turu, kui nüüd IKT-alal haridustehnoloogia seas vähemasti. Aga ilmselt ma mõne võib-olla kevade poole või sügise, siis loogin veel teha. Ja teed, millest seda teha, võite mulle ka siis tagasi siis kirjutada, et mis tüüpi või mis teemat bioloogiast võiks seminaril näiteks käsitleda. Ma ise arvan, et mul on üks mõte, kuidas võiks näiteks DNA ja geenide kohta natukene meelde tuletada inimestele, kes võikab tavaliselt kokku puutu. Aga praegu siis minu poolest on seminar lõppenud. Aitäh kõigile ja ma natuke saaks jään veel siia, kui te tahate küsida, ma olen siin, et siin chatis vastata.